Wel, e cursus a cuminsa na e yama Arte den Bario, anto ta 3D sculpture, anto lo ta di 25 di augustus te 25 di, no, juli te 25 di augustus. Anto e 26 tabata e apertura di e presentacion di tur e trabou di e art students, mi ta yama nan awo. Nan tabata edad tabata 12 pa 17 aña. Si, dos di 6, anto e otro dos di 7 y 8 aña. Y mi ta orguyoso y mi ta asina happy pa wak con nan a sigui, con nan a cuminsa ora nan a drenta. Nan tabata verlegen, nan no sa di, "Oh, I don't know how to paint." Yen cos a pasa, anto e tema tabata fears and ambition. E les bai den tres idioma, bisa. No tin problema cu esey, pasobra bo por expresa bo mes miho. Mi por papia papiamento, pero mi ta expresa mi mes na ingles miho. Nos como artista na Aruba, nos ta manera cay den un black hole. Nos no ta wordo valora y valora y proteha aki nan. Pero pafo, nos cu ta international, nos ta wordo poni riba un schotel di oro. Anto pa bin back, anto te ainda e museum no te ainda si nos tin manera mi tin idea nan hopi grandi pa San Nicolas, pero ora mi ta CINFA, CINFA wordo cera. Anto ta pica. Anto esey mi ke men cu mi ke haci un workshop pa mayornan mes, anto bay cu nan paralel cu nan yu, cu nan sa kiko ta kiko. Anto nan por bin cu un intercambio. Mi por bisa cu e workshop aki a hasi asina hopi na e muchanan, pasobra na si de dia cu nan a cuminsa, nan por a expresa cu palabranan. Pero locual cu nos ta wak, despues di e workshop, e mucha a siña no solamente expresa su talento, pero tambe expresa su mes den palabranan pa por a bisa esaki ta kiko ami tabata sinti y kiko ami a haña for di e workshop aki pa mi por sigui dilanti cu bida di artista.